bukan alis berputik, bukan bibir bergincu yang kudambakan, janda yang punya malu. Cinta karena dasi akan segera basi. Cinta karena gincu. Èsoro abheddhâ. Bi' sè lakè' soro abheddhâ. Bi' sè lakè' soro glowing. Èngghi mangkèn bânnya' saingan, yu. Ca' cem-macem, sampèyan pas padâ bân lambâ' ghân 3 arè 3 malem ta' dimandi. Sè lakè' sampèyan jhâ' mon arè rèng binè' laèn, jhâ' sè lakè-lakè mon sampèyan ta' adâ'-beddhâ. Yâ, coma jhâ' pas karomona tho' sè èbeddhâ'i pan kodhungnga bukka' pas lè'èrra celleng. Dhâddhi mon èbeddhâ'i panoro' dinna' ngarowa, ma' lè ta' bellâ. Yâ, jhâ' mangkèn èman sè èpadâ'enna' polana beddhâ'na larang. Iyâ, jhâ' ghân 2 juta. Ta' iyâ mon sè ghântheng. Iyâ, kèng mon tapènè 2 juta jiyâ bânnè karo potè, lècèn, Bu. Mangkana binè ghulâ ta' èmellèyaghi polana lècèn, tako' pan ghulâ nyèyom tabâlâccar. Kè' kalakè'an jiyâ. Mè' tao anga', mè' mandar kalakè'. Mè' ta' apolong dâ' enna'. Ghulâ bân sampèyan nèka, jhâ' nya'-bânnya' mènta soghi ka Allah, tako' bi' Allah pan èberri'i soghi, ghulâ bân sampèyan ta' mampu. Mènta napa? Mènta cokop. Mellè sepèda pèssèna cokop. Sepèda andi' terro mobil pèssèna cokop. Mobil andi' terro ongghâ'â ka Mekka cokop. Ka Mekka marè terro abinè empa'. Cè' santang, sapa nyambit ghi' buru cokop, ro? Arè nyambit, arè nyambit. Ta' ollè, ta' ollè binè empa'. Duwâ' ghâllu. Ndak iyâ ghi' na. Coba kaè, mon ta' èlang koncong jâ. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. صدق الله العظيم. أما بعد. Para alim, para ulama, para masyayikh, para guru, juga aparatur pemerintah yang hadir, Bapak Edi Susianto selaku Pak Tinggi Desa Blora beserta aparatur dhisaèpon, Sahibul Manzil wa Sahibud Da'wah, Mas Ridho dan Ibu Halimatus Sa'diyah, juga Jam'iyah Sholawat Al-Muhajirin yang telah memimpin pamaosan sholawat mulai dari awal, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat. Dâ' ka sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempadhân malem samangkèn, kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir apolong asareng alèngghi dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ'â terros èparèngè kasehadhân. Kaulâ bân ajunan malem mangkèn apolong dâlem kabâdâ'ân ibâdâ, samoghâ'â èparèngè istiqomah. Bân kaulâ ajunan mandhâr ta' karowa apolong è Blora saos sampè' ka akhèrat dhâr pagghuna apolong. Sadhâjâ sè hadir mandhâr maso' sowarghâ. Mandhâr ta' nyeddhinga dâ' ka naraka. Pramila ka'dinto salah satu tujuan Maulid Nabi, kaulâ bân ajunan ingin membuktikan bahwa kaulâ bân ajunan ka'dinto lakar ongghu-ongghu senneng, ongghu-ongghu lebur dâ' Ghustè Nabi Muhammad. Mangkana ajunan jhâ-ngajhâ hadir, ghi. Molaè dâri ghellâ' sampè' mangkèn adântè', lesso èjâ-kajâ sambi jur-ngonjur. Jhâ' rèngan la èteppanè kolesterol, asam urat la tèngghi. Mangkè jhughân mè' èkècèng èjâ-kajâ. Arapa? Mon jâgâ bâli polè kennengngan èkala' orèng, yâ. Hah? Mèsong? Oh, ghulâ sanèka. Oh, dinna'. Oh, dâ' iyâ. Oh, pola ghulâ pidato dâ' iyâ, bhâi, hadirin hadirat muslimin muslimat, malèng ap-sa'ap sè ceramah rèya. Bâdâ rèng ceramah èsetir dâri bâbâ dâ' iyâ. Pandâ'na ha dinna', dinna'. Jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng tokang joget, pemirsa, bisa dâ' iyâ. Bherri'i jhâlân, bherri'i jhâlân. Tako' èkennèng pèpè' bi' ajâ. Bherri'i jhâlân. Kita lanjut setelah yang mau lewat berikut ini. Ayo jhelling ghâllu, yâ. Pokok bân bâdâ mobil lèbât, ambu ghâllu. Mon bâdâ jhândhâ lèbât, engko' torona marèn. Rèpotta penceramah mon ghântheng bi' dâ' iyâ rèya. Nè'-kènè' dhâggi' bi' kon pendhong bân tisu. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirah ajunan sadhâjâ kanto, mandhâr dhâddhiyâ buktè jhâ' kaulâ bân ajunan cinta dâ' ka Nabi Muhammad. Amin. Makanya, dinyatakan oleh Baginda Rasul, oh. Mè' aghellâ' dâ' iyâ kakè, yu. È dimma bâdâ rèng ceramah sambi akaèl? Jhâ' rèng aceramah yang kè èdhi-ondhi. È dimma bâdâ hadirin hadirat muslimin. Tara kemmèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana jhâ' jhâm èraghâ'â dâ' iyâ, Bu. Malo ètèko. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, samoghâ rabuna ajunan dâ' ka'dinto mangkèn dhâddhiyâ tandhâ bahwa sampèyan cinta dâ' Ghustè Nabi Muhammad. Amin. Kenapa kok cinta ini yang dibahas? Hadirin, ketika ada sahabat bertanya kepada Rasul tentang kiamat, bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi sanèka, "Wa masta'adatta laha?" Kakè mè' nya'-tanya'an kiamat, persiapanna kakè apa? Ca'èpon sahabat, "Lastu bi kasratis shalah, saya bukan orang yang ahli salat. Wa lastu bi kasratis siyam, saya bukan orang yang ahli puasa." Terus, apa sè èandhâllaghi na-tanya kiamat? Hubbullah wa hubbu rasulih. Sèttong, cinta ka Allah bân cinta ka Rasulullah. Cinta dâ' ka Nabi Muhammad nèka bhâkal adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan ka'dinto bhâkal abhâreng bân Nabi Muhammad budiyân è akhèrat. Amin, Allahumma. Napa-napa polè dâ' ka Nabi Muhammad, sampèyan mangkèn sè lèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân ibâdâ. Nèka budiyân sampèyan bhâkal pagghun apolong maso' sowarghâna Allah dâlem kabâdâ'ân areng-sareng. Mangkana ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Manossa nèka budiyân bhâkal maso' sowarghâ dâlem kabâdâ'ân abong-rombong. Mangkana sampèyan jhâ' ampo neng-ennengngan kadhibi', palebur abhâreng bân orèng-orèng sè alako ibâdâ, karna orèng sè ampo apolong dâlem kabâdâ'ân bhâghus, budiyân kalompong sampèyan pagghun apolong maso' dâ' ka sowarghâ. Amin. Rèng maso' sowarghâ nèko bânnè èpapanggil ghântung-ghântung. Buk Maryam, maju. Buk Mistia, tadâ'. Buk Fatimah, maso'. Ka' Saduki, adâ' akemmè malaèkat. Ghântè Ka' Dulla, bânnè budiyân. Langsung, kelompok pangajiân Boloro, maju kabbhi. Padahal sè entar dâ' enna' sampèyan bânnè niyat ngajhi, yâ. Penasaran. Kaulâ ka Panoga pas èkoca', "Iyâ, kana', haram ko' ajhelling jhânggu' ngènga' ka tang embi' sè èlang, yâ, Ka'." Sapa akopa', jiyâ? Hah? Anyanyi? Mayu, mayu. Bukan alis berputik, bukan bibir bergincu yang kudambakan, janda yang punya malu. Cinta karena dasi akan segera basi. Cinta karena gincu. Adâ' dhâddhi orkes. Mè' selek ghâllu tuan rumah, nè. Itu pak kecucu, ko. Ijâ gincu. APP Kalompang. India. Yo. Iyâ. Arè acara molotan, yu. Apa molotan so lagu India adâ' remmem biyân. Ta' arapa kè, ko. Mon la karep dhibi'. Mon molotan jâ laguna dâ' iyâ, ro. Allah, Allah. Ma lana maulan siwa Allah. Toman mèreng. Olo toman. Oh, iyâ, obâ, obâ, iyâ. Pèpè, pèpè Kalompang. Ta' pas cerrèng. Berarti niat anyanyi dâ' enna' kakè, jâ, Bu. Mon entar nèko pangaji. Yâ, mè' dhâddhi Mak Lampir kakè. Pon, pon, pon. Lanjut, lanjut, ghi. Tapè ca'èpon ulama, meskipun cinta saja sudah bisa mengantarkan kita masuk surga, bi' ulama èdhâbuwâghi, "Wa la taghtar bi qauli man yaqulu al mar'u ma'a man ahab bi ghairi an tattabi'." Sampèyan jhâ' sampè' tertipu dengan ungkapan, "Kor cinta bhâkal èkapolong." Makè la cinta mon ta' noro' bunte' budiyân ta' kèra èako bi' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang mengaku cinta kepada Nabi Muhammad, tetapi tidak nuru' bunte', lakona Nabi Muhammad ta' èkalako, makè ngako cinta ta' kèra èghibâ bi' Nabi Muhammad. Apa saja yang biasa dilakukan Nabi Muhammad? Sèttong, Nabi Muhammad nèka lebur ka orèng malarat. È kanto, èrasanè. Èngghi, kan? Soghi, èkairi. Bhender? Mè' teppa' ka sè hadir. Nabi Muhammad nèka, hadirin, cè' leburrâ ka orèng malarat, sampè' Nabi Muhammad anyo'on budiyân è akhèrat, anyo'on apolong bân orèng malarat. Kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, mon teppa' ka sè malarat, pas ta' èako. Èngghi napa èngghi? Mè' èngghi kabbhi dinna' rèya. Nga' lan-bulan Molod mangkèn nèka è Madhurâ. Mon sè amolotan teppa' ka sè malarat, ana'na sè rowa ka onjhângan. Kèng mon teppa' ka sè soghi, onjhângan kol 2, kol 1 la asèla. Jhâ' kol 12 la èjâgâi kon ka' towan. È dissa biyasana matta'an. Matta'an. Allah, kalagghuna èrasanè dhâddhi so pasar, kon ka' towan rajâ'ân taon sabbhân, Lè'. Arapa, yu? Adâ' nya' lettek ka satèya. Bâdâ sampodhâ, yâ? Adâ', mon è Blora tadâ' bhidhâna. Pramèla ka'dinto. Iyâ, adâ' karèna. Adâ' bhidhâna, padâ kabbhi, yu. Lah, perasaan cinta kaulâ bân ajunan harus dibuktikan dengan ittiba. Kodhu noro' bunte' orèng sè èkalèburi. Barang siapa yang mengaku cinta, manidda'a hubban Nabi, pasèra orèng sè ngako lèbur dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, wala yuhibbul fuqara wal masakin. Ini dinyatakan dalam kitab Nasaihul Ibad oleh Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi. Sèra sè ngako cinta dâ' Nabi Muhammad, ternyata ta' lèbur ka orèng malarat. Mon nemmo orèng malarat ta' senneng, fahuwa kadzibun. Orèng nèka ghendhâk, karna Kanjeng Nabi nèka cè' sennengnga dâ' ka orèng malarat. Jelas? Jelas? Siapa yang mengaku cinta kepada Nabi Muhammad, maka orèng nèka ta' ollè kaulâ bân ajunan bâji' dâ' orèng marghâna dhunnya. Ta' ollè lèbur dâ' ka orèng marghâna dhunnya. Bahkan dinyatakan, orèng nèka mon sampè' hormat dâ' ka orèng kèng marghâna dhunnyana, dzahaba tsulusa dinihi. Orèng nèka mon lèbur ta'dhim marghâna dhunnyana ka orèng, maka orèng ka'dinto èlang dua per tello' iman. Aghâmana èlang. Mon kèng hormat marghâ towa'an ta' napa. Mon kèng hormat marghâ alèman ta' ponapa. Kèng mon hormat kèng marghâna dhunnyana nèka bahaya, hadirin. Bânnè, kaulâ bânnè alarang bân dhâddhi rèng soghi. Pasoghi, ma'lè bisa nyombhâng ka masjid. Pasoghi, ma'lè bisa aberri' ka yatim. Kèng kaulâ bân ajunan mon pas dhunnya èghâbây kaadâ', kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon nyèmpang dâri jhâlânna ajunan Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasoghi, Ka'. Jhâ' lebbi mangkèn nèka mon ta' soghi, ta' bisa nyombhâng kaulâ bân sampèyan. Èngghi napa èngghi? Masjid nèka parlo dhunnya, madrasah parlo dhunnya. Kèng kaulâ bân sampèyan dhunnya ka'dinto ta' bisa èghâbây dâ'-adâ' è dhâlem sadhâjâ urusan. Tapè mon tadâ' dhunnyana mangkèn makè dhâddhi napa lo' bisa. Jhâ' makè pèlèyan mon tadâ' pèssèna lo' èpèlè. Èngghi. Ta' bisa makè è Madhurâ mon tanya'aghi, "Mèlè sapa, Ka'?" "Apa ca'na kèyaè, Cong? Ca'na kèyaè mèra, mèra, ca'na kèyaè biru, biru." "Maksodda, Ka'?" "Yâ sè mèra atosan, sè biru èketan." Kèng mon teppanè pèssè mangkèn nèka, makè sè celleng potè. Nèka kan bânnya'. Nasè' ghuring beddhi ka bingkar, mowana glowing ollèna Bank Mekar, jâ. Cocok, cocok. Napa? Bi' lakèna èsoro abeddhâ'. Bi' sè lakè' soro abeddhâ'. Bi' sè lakè' soro glowing. Èngghi mangkèn bânnya' saingan, yu. Jhâ' cem-macem, sampèyan pas padâ bân lambâ' ghân 3 arè 3 malem ta' dimandi. Sè lakèna sampèyan jhâ' mon arè rèng binè' laèn, jhâ' sè lakèna mon sampèyan ta' adâ' beddhâ'. Yâ, coma jhâ' pas karomona tok sè èbeddhâ'i pan kodhungnga bukka' pas lè'èrra celleng. Pas enga' zebra. Dhâddhi mon èbeddhâ'i panoro' dinna' rowa, ma'lè ta' bellâ. Iyâ, jhâ' mangkèn èman sè èpadâna apolan beddhâ' larang. Iyâ, jhâ' ghân 2 juta. Ta' iyâ mon sè ghântheng. Iyâ, kèng mon teppanè 2 juta jâ bânnè karo potè, lècèn, Bu. Mangkana binè ghulâ ta' èmellèyaghi polana lècèn, tako' pan ghulâ nyèyom tabâlâccar. Enjâ'. Dhâggi' pan ka tèmor è rodâna engko'. Sakalè ko' ma'lè adil jhubâ' ka dâjâ bhâi. Isa neng dhidhi la dhiyâ. Sampèyan mè' nyelkè' kalakè'an dhiyâ. Mè' tawanga, mè' mandar kalakè'. Mè' ta' apolong dâ' enna'. Sèra. Nèka. Oh, berarti bibi' di. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè hadirin, kaulâ bân sampèyan nèka, ya nyo'on ka Allah, mandhâr soghiyâ. Karna ternyata ca'èpon ulama, budiyân sè èkapolong bi' Nabi Muhammad nèka bânnè coma orèng sè lebur ka rèng mèskèn, makè soghi kor lambâ' nèka èkapolong. Kèng malarat, soghi lambâ' nè malarat. Mon sè cerrè'. Tapè bânnè kanto Bhângkalan. È Bhângkalan nèka bânnya' rèng soghi cerrè'. Mon è Blora tadâ' rèng soghi cerrè', tadâ'. Mon sè cerrè'è. Mangkana ghulâ ngabâlâ è man-ka'emman. Ghulâ bân sampèyan nèka, jhâ' nya'-bânnya' mènta soghi ka Allah, tako' bi' Allah pan èberri'i soghi, ghulâ bân sampèyan ta' mampu. Mènta napa? Mènta cokop. Mellè sepèda pèssèna? Cokop. Sepèda andi' terro mobil pèssèna? Cokop. Mobil andi' terro ongghâ'â ka Mekka? Cokop. Ka Mekka marè terro abinè empa'? Cè' santang, sapa nyambit ghi' buru cokop, ro? Arè nyambit, arè nyambit. Ta' ollè, ta' ollè binè empa'. Duwâ' ghâllu. Lah iyâ ghi' na. Coba kaè, mon ta' èlang koncong jâ. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman. Banyak orang diuji dengan kaya itu tidak mampu. Tapè èuji kalabân malarat, orèng nèka bânnya' sukses. Bhender? Orèng nèka mon soghi bânnya' sareddhâ. Èpèntè sombhângan masjid ta' aberri'. Otabâ aberri' tapè dhiddhi', cerrè', kan? Orèng mèskèn èpèntè sombhângan ta' aberri' sakalè, jhâ' lo' cerrè'. Apa sè bâgi? Orèng soghi andi' mobil lèbât èembong pas kacana ètotop, sombong. Orèng malarat nompa' mobil kacana ètotop, enjâ' bânnè sombong, jhâ' sè mokka' lo' tao. Èsarè è raghâ dimma ka'-bukka'. Bân toro' kadhâng mon abahas nyaman, hadirin. Mon abahas nyaman, bisa saja nyamanan sè soghi, kèng mon abahas tennang, bisa saja tennangan sè malarat. Sè soghi andi' mobil, kèng kreditan. Bân arè mèkkèrè mobilla tako' bulân dâteng ta' dâpa' sè majâr. Ma' tokang, kaulâ ngredit. Ajâ, hahaha, pentong bi' ko' marèna rèya. Torot dina jâ' engko' majâr dhibi'. Paè ghâbârâ bi' kakè. Amo'-kèmo'an kè ko'. Allah, jâ' kèyaè kabâlâ amo'-kèmo'an dinna' rè. Tebâ' karè ngapa bâloro? Na' makè kèyaè pas amo'-kèmo'an kè ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon nyaman mungkin nyamanan sè soghi, tapè mon tennang bisa saja tennangan sè malarat. Bâdâ orèng andi' mobil, kredit, bân bulân sossa tako' ta' dâpa' 3 juta. Jhâlân kanto ka dâjâ nèka. Ghi' naghin nyetir, ghi' mèkkèr kreditan, ghi' mèkkèr sè mellèya bensin. Dâpa' ka ettol, jâ. È bâbâna ettol. Tol bintol katon. Dâpa' è bâbâna ettol. Ghu ta' sè malarat ètemmo adhârât. Dimma, tè? Terro ka Besuki, Cong. Noro' engko'. Terro ka Probolinggo kotta. Ongghâ, tè? Ongghâ. Sè andi' mèkkèr kreditan. Mèkkèr sè mellè bensin. Ghi' naghin nyetir. Sè ngampong ngèdhâ, dè. Cè' biyasa nompa' kol pickup, nompa' Avanza, adâ' mèmpè. Cè' è mobil atau nompa' Saab. Mayu. Kemma tennang. Mon nyaman, nyamanan sè andi', kèng mon tennang, tennangan sè ngampong. Sè andi' ghi' tako' terkep, tako' berrèt. Sè ngampong ngèdhâ, apa sè èpèkkèr? Jhâ' ta' noro' andi' nè. Marè ngèssè'è bensin, pas ban leddu', jebar. Iyâ kan dhiyâ mon leddu' ban. Pas ngèdhing, apa, Cong? Ban leddu', tè. Bârâmpa, na', mon ngobâi? Tubeless 700 rè, tè. Nyambit, bâdâ arghâna, Cong. Iyâ, karo nyambit, èsoro nyombhâng 700, nemmo dimma? È dinna', na', iyâ, para leddu', lèghân dinna' bhâi, engko' noro' abis. Toro' didina'aghi. Sè ngampong nompa' abis andi' mobil. Nyamanan sè kemma jiyâ. Kana' ngampongnga bhâi. Mayu pola bâdâ ngampong rèya èampongngaghi nara. Arèya, empèyan monè kandhâ madhu ta' endâ'? Ta' endâ' kan monè madhu kan? Ta' endâ' monè madhu. Andhing rèng binè' jâ mon nemmo lakèna orèng ampo ètelpon. Empèyan mon ta' endâ' èmadhu, mon lakèna tatangghâna jâ' li-ghuli. Jâ' bânnè engko' sè nelpon kèng sè lakè nelpon kaadâ', jâ' lajânè. Koca' bi' empèyan, mellè ghângan Pasar Lempong, Ka', pamolèna lèbât tètèyan. Ta' nyaman andi' lakè ngampong, Ka', bân arèna atè'-dântè'an, dâ' iyâ. Enjâ' sepèda ghi' buru èpakalao' èpaghâdhâjâ, ta' lesso empèyan, ta'? Apa ghi' buru kalao' ghâdhâjâ polè? Sakalangkong, ta' langkong, Ka', ta' langkong, Ka', èngghi. Mohon maaf, perjalanan Anda terganggu. Bukan kesalahan saya, tapi tuan rumah. Iyâ, sabâ' ka engko' salana, rè. ہم سے ملا کرو، ہم سے ملا کرو۔ Ya wis, jâ' tho' la. Ya ta' kor la èberri' mèkkè co'-konco', yu. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, saya tidak melarang kita untuk menjadi kaya, tapi jangan alergi terhadap sebuah kemiskinan. Ngèrèng pasoghi, mandhâr amanfaatâ. Karna mon soghi sampèyan bisa umroh, èngghi. Mon soghi sampèyan bisa asodako, èngghi. Kèng ghulâ bân sampèyan mon andi' parasaan ta' saè dâ' ka orèng malarat nèka ta' èako bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna Kanjeng Nabi nèka jâtèm, sala jâtèm Kanjeng Nabi nèka malarat. Tapè Kanjeng Nabi nèka atèna lega makè la jâtèm malarat, sè terro adhâ'ârâ alako dâ' ka majhâdhi'na nyamana sèra Abu Thalib. Abu Thalib, Abu Thalib itu pamannya, ayah dari Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu punya mbak, punya saudara namanya Ummu Hani. Ketika Nabi Muhammad alako dâ' ka Abu Thalib, lebur dâ' ka embughâ Sayyidina Ali ka Ummu Hani. Akhirnya mengutarakan perasaannya untuk menikahi sepupunya itu yang bernama Ummu Hani. Ternyata bi' Abu Thalib sala ètola' èpatodus. Èpakowa jâwâbbhâ Abu Thalib, "Al-karim la yukafi'u illal karim." Muhammad mèskèn, Muhammad jâtèm, pas ngabinna tang ana' sè soghi. Jâ' Muhammad sè ngakana ngampong ka engko'. Sala ta' ètarèma, ghi' èpatodus. Nabi Muhammad sakè' atè? Enten. Dilamar oleh Siti Khadijah. Nabi Muhammad menikah dengan Siti Khadijah. Akhirnya andi' ana' binè' nyamana Siti Fatimah. Saamponna Siti Fatimah rajâ, Sayyidina Ali alè'èng Ummu Hani lebur ka Siti Fatimah. Èpakabin bi' Nabi Muhammad. Mon teppa' ka Kholil Yasin la ya kaya jhân cithok-petthok biru makè ta' abisanan teppa'. Bâh, engko' lambâ' lebur ka embughâ ètola' pas alè'èng ngabinna tang ana'. Bilâ bâri', jâ' lagghu' pasaran. Bilâ sè èberri', jâ' ghâni tegghu' la acar-kacaran. Ta' teppa' ka Nabi Muhammad, hadirin. Ya Allah, kèr-pèkkèr bi' ghulâ haram ta' maso' akal. Abâ' lebur ka embughâ lambâ' ètola', alè'èng ngabin ana' pas èpapolong. Èngghi. Mon bânnè kèng orèng molja ongghu lo' kèra. Tapi itulah Nabi Muhammad, atèna lega, dâ' panyakètta, ka rèng mèskèn lebur, mandhâr bisa anindhâ ghânnè' saghunè'. Amin, Allahumma. La ketika kaulâ bân ajunan bisa adhâ-nindhâ, bisa ro'-noro', kaulâ bân ajunan budiyân bhâkal èghibâ bi' Nabi Muhammad. Inilah yang disebut dengan syafaat. Dhâddhi, syafaat nèka lakar cokop modalla cinta dâ' ka Nabi Muhammad. Tapè ca'èpon ulama, bânnè karo cinta, tapè kodhu ittiba', kodhu noro'. Napa sè èkalako bi' Nabi Muhammad, kaulâ bân ajunan dhiddhi' bânnya' kodhu ngalako. Makè la ngako lebur, makè ngako cinta, kèng mon ta' noro' bunte', pagghun ta' kèra èghibâ. Mandhâr bisa anindhâ. Amin. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, mari kita simak. Nanti manusia setelah bangun dari kubur, itu dikumpulkan di suatu tempat namanya mahsyar. È mahsyar nèka arè sè mangkèn miliaran kilometer itu Ditaja'. Iyâ, ètaja'. Kor la ngartè neng-enneng rabbhi. Dhâggi' engko' bâca Inggris, empèyan ta' ngartè, ghulâ ta' paham. Arè sè miliaran kilometer nèka ètaja' sampè' dicèthak kèra-kèra qadra mailin, 1 mil. Ada yang menyatakan qadra dhira'in, 1 dhira'. Manossa nèka apellowan kabbhi ngalkal bâkto nèka, hadirin. Orèng kafir nèka sampè' mènta, "Ya Allah, ghulâ kor pakalowar dâri mahsyar, sabâ' naraka ta' pa-apa. Allahumma aghithna hatta ilan nar, sabâ' ka naraka lo' pa-apa." Naraka nyangghu cellep ngara. Padahal orèng mon marè maso' naraka nèka, hadirin, èangka', èangkès, èpakaattas, nèka ngèddhâ'i mahsyar nèka. Naraka nèka panas 70 kalè ètèmbhâng apoy dâpor empèyan, ro. 70 kalè. Apoy dhunnya nèka cellep mon tèmbhâng apoy naraka. Mangkana bulân apoy dhunnya cellep kan èkennyot bi' lakèna empèyan, ro. Kèng makè cellep sè èkennyot bhuri'eng roko'. Coba li sakalè bâli kennyot mardhâna. Mon ta' 3 bulân prèi ta' cup-keccup. Dalam keadaan panas, manossa nèka nyarè manossa sèra sè bisa masalamet. Akhirnya manusia teringat kepada satu orang yang diciptakan pertama kali. Sèra manossa sè èghâbây dâ'-adâ'? Nabi Adam inilah abal basar, ayah dari semua manusia. Akhirnya sadhâjâ manossa entar ka Nabi Adam, "Syaffi'na ya abal basar." Eh, tolongè ghulâ, tolongè. Nabi Adam pas ngabâlâ, qala, "Nafsi, nafsi, ma asyku ilallahil yaum." Engko' satèya lo' bisa mamadul ka Allah, mè' nolongana kakè. Engko' dhibi' sè ngadhebbhâ ka Allah todus, lambâ' engko' toman malanggar, èro jhâ' ngakan khuldi, ngakan khul. Lah, Nabi Adam kan melanggar. Nabi Adam itu dicipta oleh Allah, setelah dicipta ditempatkan di surga dengan Ibu Hawa. Saamponna maso', Allah pas adhâbu, "Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragada. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah." Adam, dhâ'âr kabbhi, Adam. Ghedhâng, apel, anggur, kakan kabbhi. "Wa la taqraba hadhihi syajarah." Kèng sèttong bhungka rè jhâ' li-ghuli, Dam. Arè bhungkana pao rè, Dam. Hah? Èpasèwa? Jangan kau dekati ini, namanya pau. Apa? Iyâ. Paokè, dâ' ngapa ngoca' paokè, iyâ? Sè kemma ghi' buru ngoca'. Soro molè kadâ' rèya. Paokè, ko. Talangkong arè nyarè sak pamolè kadâ' rèya. Apa ngajhân bânnya' orèng ngoca' paokè, ko. Apa paokè, iyâ? Iyâ, pao kèyaè, dâ' iyâ, bânnè paokè, bânnè padâ iyâ. Ayo ngerongko' ka Bangkalan, yu. Èpadhâddhiyâ polisi. Polisi tidur. Becce' aku. Paokè. Silahkan kamu makan semuanya, Adam, tapi satu pohon ini jangan kau makan. Fa azallahumasy syaitanu, sètan maso' ka sowarghâ. Nabi Adam èghudhâ bi' sètan. Pas èkabâlâ bi' sètan, "Innaha lasyajaratul khuldi." Ini pohon namanya pohon khuldi, keabadian. Siapa yang memakan, dia tidak akan mati-mati. Wallahi la ba'sa bikuma. Billahi lo' pa-apa, Dam. Dhâ'âr, Dam. Dhâ'âr. Dhâ'âr lo' pa-apa. Lah, Nabi Adam dengan Ibu Hawa itu tidak menyangka kalau ada orang menyebut nama Allah lalu dia berbohong. Akhirnya Ibu Hawa èajhâk, "Mayu, Ka', kakan." Ta' ollè, Lè'. "Ih, Kaka'." Kan dâ' iyâ biyasana sampèyan mon ro-terro, yu. Ta' ollè, Lè'. Nggak mau. Ujâ pas sia-sia grupna kakè sampo dâ' iyâ rèya. Mon tang kanca bun tèmor di dimma jâ' enjâ'. Maju raka ngakan. Eh, pakerrèng rèng lakè'. Mula sè binè' dâ' iyâ jâ rèng lakè' lèca', Bu. Kholil Yasin bânnè ta' tegas. Ghulâ nèka tegas, kerras, kerrèng. Kèng makè ghulâ kerras, makè ghulâ kerrèng. Mon la binè ghulâ ngajhâk, "Mayu, Ka'." Eh, kapas. Ka pasar. Lah. Binè ghulâ ngajhâk ka pasar. Mayu rapa, Ka'? Mayu, Ka', ayu, ayu. Yâ, Nabbhi Adam èajhâk sanèka bi' Ibu Hawa, "Mayu, mayu, Ka'." Nabbhi Adam ta' bettah akhèrra, "Yâ, mayu, mayu, mayu la ongghâ." Bhâkal sè èkakana buwâ, pentong bi' ghulâ makè towan roma marèn kaloppaè. Bhâkal sè èkakana buwâ, mangka ta' èro. È dimma sowarghâ bâdâ ghâlâ, yu? Ghuwi-ghuwi, oh, matao kakè jâ. Mara kèdingngaghi jâ ro'-noro'. Oh, pangkabin sakalè bi' ko. Janda sè ngoca' jâ. Tolès 0823. Akhèrra Nabbhi Adam pas adhâ'âr, Nabbhi Adam adhâ'âr sakun. Entè' ghâllu. Wa ta' kadhântè'an. Adhâ'âr sakonè'. Ibu Hawa pas ngala' duwâ' jâ rajâ, Bu. Arapa ma' ghellâ', Ma'? Terro èpamolèya ka adâ' ghi, Ma'. Tèngghu neng kitab tafsir ghu ta' sanèka. Nabbhi Adam nèka lakar adhâ'âr sakonè'. Ibu Hawa ngala' duwâ' buwâna, sala duwâ' jâ rajâ. Pas èkadhibi'i nèka. Saamponna khuldi èdhâ'âr bi' Nabbhi Adam, saamponna Ibu Hawa adhâ'âr abi' duwâ', Allah duka, hadirin. Allah pas makon ka malaèkat, "Malaèkat, buwâng khuldi è tabung Adam bân è tabung Hawa. Kala' polè pakalowar." Èkala', èsenta' khuldi è tabung Nabbhi Adam èpakalowar bi' malaèkat. Ternyata lo' bisa èpakalowar, cekka' ghân lè'èrra nèka, yu. Mangkana rèng lakè' nèka bâdâ khuldina nèka cekka' è kanto nèka khuldi sè maso' ka tabung Nabbhi Adam, èsenta' bi' malaèkat ta' bisa kalowar cekka' ghân è kantona nèka. Sè Ibu Hawa dhâ'âr duwâ'. Akhèrra Ibu Adam sè duwâ' nèka Hah? Matè mèka. Masa ta' jelas? Enten jelas, ghi. Dhâddhi, nèng Nabbhi Adam sè dhiddhi' nèka èsenta', akhèrra pas cekka' ghân lè'èrra nèka. Ta' bisa kalowar. La Ibu Hawa sè duwâ' nèka. Hah? Napa? Sè ka'emma. Èngghi napa, napana sè warisan? Sè duwâ' napa? Bahaya nèka. Lah, mon rèng towa tako' ghânèng bâlât. Sampèyan soro molè semma' bengkona. Jhâuwân soro molè jiyâ bi' ko. Arèya duda. Duda ca' cem-macem èko. Duda rè. Èto kuwi di budi. Tè cè' menneng ara. Mau tepa' ka ghulâ porop kerupuk, ya. Ngarè. Mau buat. Mari ya. Iyâ, rèya. Apa potongan, rèya? Allahumma sholli ala Muhammad. Kurang saparapat, lah. Kol 9. Dâremma, Bu? Amolè ghi' ta' maurip sè adhânte'. Sè adhânte' ghulâ. Sè nyoro adhânte' sapa, Bu? Ghulâ cè' bhungana pangajhiyân coma mon lo' èdhânte'. Mon pas ghulâ pandhâpa' orèng pas la tadâ' sakalè molè, nyaman ngakan mon berkat molè kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, Nabi Adam tidak bisa menolong kaulâ bân ajunan. Qala nafsi nafsi. Akhirnya, ommat ka'dinto ketika tidak bisa minta tolong ke Nabi Adam, ommat nèka entar dâ' ka Nabi Musa. Nabi Musa ta' bisa nolongè kèya. Qala nafsi, nafsi, bâng-sèbâng kè' lo' bisa. Mè' nolongana kakè engko' lambâ' toman matè'è Bani Isra'il. Entar ka Nabi Nuh, Nabi Nuh juga tidak bisa. Ca'èpon Nabi Nuh, "Ma' nolongana kakè engko' jhâ' tang ana' kafir, engko' ta' bisa nolongè." Entar dâ' ka nabi sè laèn. Kan Nabi Musa itu kalimullah. Nabi Isa ruhullah. Adâ' bisa nolongè. Akhèrra Nabi Muhammad nèka èsarè. Sareng sadhâjâ ommat Nabi Muhammad, ternyata Nabi Muhammad nèka bâdâ è haud, di suatu tempat yang disebut dengan telaga. Makana Nabi Muhammad nèka èberri'in telaga yang bernama Al-Kautsar. Makana ghulâ bân ajunan è Qur'an bâdâ bacaan, "Inna a'tainakal." Nabi Muhammad èberri' telaga. Telaga nèka nyamana Kautsar. Sèra orèng sè ngènom telaga nèka makè sampè' bilâ saos ta' kèra arjhâng neng arè kiamat. Makana ghulâ bân ajunan ketika sholawat Asyrafil Anam bâdâ bacaan, "Man ra'a wajhaka yas'ad, ya karimal walidaini, hauduka shafil mubarrad, wirduna yauman nusyuri." Ya Nabi, ya Rasul salam, ya Habib salam, shalawatullah alaika. Man ra'a wajhaka yas'ad. Siapa yang memandangmu, dia akan bahagia. Orèng nèka makè andi'â panyakèt atè dâ' remma, mon apolong bân Nabi Muhammad, panyakèt atèna nèka èlang. Ghulâ bân sampèyan mangkèn mon terro èlanga panyakèt atè, bi' ulama èpakon atawassul dâ' Nabi Muhammad bis shalawat tibbil qulub. Apal shalawat tibbil qulub? Allahumma shalli ala Muhammadin wa afiyatil. Wa ala. Nèka shalawat tambhâna panyakèt atè. Sampèyan mon ngatèla' tatangghâna mellè kulkas, pas sampèyan aghuli. Ngatèla' sepeda motor tatangghâna anyar, sampèyan pas aghuli dhâdhâna. Pas bâji' macemma. Dhuli pabânnya' maca shalawat nèka, berarti atèna sampèyan teppa'na panyakèt hasud nyaman. Kan bâdâ biyasana, kan? Tatangghâna dhi'-andhi' ghulâ bân sampèyan pas andi' kèya. Andi' panyakèt darah tinggi. Kan bâdâ ghi. È ma lao' mellè tana, è ma dâjâ èngalèyaghi tana, matè. È ma bârâ' madâteng Pajero, ma tèmor madâteng ambulan. Kan bâdâ ghi. Nèka berarti andi' panyakèt atè sampèyan. Kodhu tambâi nèka. Kodhu tambâi. Mangkana ta' langkong ghulâ bân sampèyan kodhu latèyan ka tatangghâna ghulâ bân sampèyan, jhâ' sampè' atè ghulâ bân sampèyan akatèng ka tatangghâ. Tatangghâ mèskèna, tatangghâ soghiyâ. Tèghâl soghi, malarat, mèskèn, pagghun kasokanna Ghustè. Jelas, jelas. Jhâ' sampè' andi' parasaan bâji' ka tatangghâ. Mas'ala kèng sampèyan èkabâji'i tatangghâ, soro ji'-bâji'. Sè pentèng empèyan jhâ' bâji'. Mas'ala kèng tatangghâ arasanan sampèyan, torot, laro jhâ' bu-ambu arasanan, jhâ' maghi tatangghâ arasanan, to' èlong empèyan ta' kèra ngalto'. Bhender? Empèyan ta' osa pas tegghâ-tek markeddhek ma' lè cocok, empèyan alakowan apa bhâi ta' kèra cocok kabbhi ka tatangghâ. Sè pentèng empèyan ajhâlân è lan-jhâlânna Allah. Imsyi fi thariqillah wa la tubali ahada. Ta' osa wet-ruwet. Sè pentèng sampèyan sè kalako bhender, tatangghâ bâji' ta' bâji' apacca'eng. Karna ca'èpon ulama, "Wa ainur ridha an kulli aibin kalilah, walakin ainas sukhti tubdil masawiya." Empèyan lakona bhender bân sala bânnè tergantung lakona, tergantung atèna tatangghâ sè anilai. Mon tatangghâna bâji', makè lakona empèyan bhender sala kabbhi. Tatangghâ bâji', upload status sampèyan. "Mohon maaf, aku tidak punya waktu untuk membenci orang yang membenciku, karena aku sibuk mencintai orang yang mencintaiku." Ta' osa wet-ruwet. Ca'èpon Lukman Hakim, Cong, ka pottrana. Lukman Hakim pessen ka pottrana, "Cong, kakè jhâ' ngarep tatangghâ senneng kabbhi ka kakè. Sè èkalako kakè ta' kèra cocok kabbhi ka tatangghâ. Alako apa'a bhâi, pagghun ta' kèra cocok ka tatangghâ. Ta' parcajâ, Cong, mayu noro' engko'." Lukman Hakim ngala' jhârân, ètonton ka dhâjâ kanto nè, ghibâ pottrana. "Mayu noro' engko'." Dâpa' ka dhâjâna pas èkoca' bi' orèng. Anèng ngèbâ jhârân, anèng ètonton ta' ètompa'. Sala, Cong. Ongghâ, Cong, ongghâ pottrana Lukman Hakim nonton. Jhâlân ka dhâjâ, dâpa' bâbâna tol tèghâ pokbân orèng èkoca' polè. Oh, teppa' ka ana' peppa'an ta' kaè jiyâ. Ana' mon la korang ajhâr ngajhi, abâ' nompa' bapa'na sè èpanonton. Kalèro, Cong. Toron, Cong, ko' sè nompa'a, Cong. Toron ana' Lukman Hakim sè ongghâ, tonton bi' ana' ka dhâjâ. Dâpa' ka dhâjâna tol, atemmo bân orèng èkoca' polè. Bu, mè' tèghâ bân dhibi'na nompa' ana' sè èpanonton. Ta' paburu ka nongghu rèng towana, jâ. Sala polè, Cong. Mayu ongghâ dâna, Cong. Ongghâ Lukman Hakim nompa', ana' nompa'. Dâpa' ka embong dhâjâ èkoca' bi' orèng. Adâ' otekka ngara, jhâ' jhârân nga' jiyâ ètompa'è kaduwâ, iyâ. Sala polè, Cong. Mayu nyarè ghâlâ pèkol bâjârân arè, Cong. Nyangghu cocok mè' kalakowan apa, empèyan? Ta' kèra. Kholil Yasin acaramar. Nyangghu cocok kabbhi ka orèng. Nyangghu lebur kabbhi. Bânnya' sè lo' lebur. Iyâ, tempona ghi' dinna' iyâ lebur, lebur. Coba molè èkarassa. Ghulâ ceramah terlalu serius. Oh, ngantok kana'è. Coba aghâjâ' ghulâ. Nyambit. Enga' sokkor. Coma ghulâ ta' wet-ruwet. Senneng apa cangkem empèyan ta' senneng la torot. Senneng ngonjhânga ngonjhâng. Pola ta' senneng iyâ, iyâ onjhâng mèser bukèng ghi. Ta' èonjhâng ko', dâ' emma' kana' jhâ' ngala' derrep ta' tao ko'. Napa ta' èonjhâng ghulâ mellas, Bu', mon èpèkkèrraghi. Hah? Pa' abit. Mon ngonjhâng abit. Terro lekkassa. Jhândhâ pangonjhâng. Jhândhâ kèro. Sampè' nyambit. Jhâ' bughi entar taon dâteng. Allah. Dinah ara' bâdâ majâdhi' bhâi ko'. Ta' nyarè lar-kalèr ka puskesmas. Yâ, mon jhândhâ omor 60. Aghi' lagghu kè' cèthak lem-malem mencret. Apa? Sapa teka ghellâ' dâ' iyâ, sè? Terros, Bu', dhidhi'aghi, tarik napas, keluarkan. Tarik. Yo, cola dâ' emma, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Ter padâ'â salamet. Ter padâ'â bhâjrâ. Ter padâ'â tekka hajhât. Mandhâr ta' nyeddhinga ka naraka. Ter langsung maso' sowarghâ. Kalabân molotan, nè, kalabân molotan mandhâr dhâddhiyâ lan-jhâlân ghulâ bân sampèyan bhâjrâ. Hadirin, insyaallah, insyaallah jhâ' kobâtèr kor la amolot, mangkana ghulâ madâpa' è man-kamman. Mon bisa amolot, jhâ' sampè' ta' amolot. Kasokan sampèyan, amolot è romana bâng-sèbâng, èyatorè, papolong ka masjid, pasèttong, ta' apa-apa. Sè pentèng jhâ' sampè' ta' amolot. Èngghi. Tapè mon Madhurâ nèka, alhamdulillah, dhân ghulâ man ka'dimman nèngalè Madhurâ sè è Madhurâ, Madhurâ sè è kanto amolot dhân kabbhi, ta' èngghi? Masalah kèng urusan bisa èparajâ, bisa èpakènè', iyâ pacang sampèyan jhâ' kamampuan ta' dâ-padâ. Sè mampu èparajâ nga' masjid mangkèn parajâ nga' nèka. Ta' mampu èparajâ, jhâ' maksa tako' otangnga sè rajâ marèn. Èngghi, pola ta' bisa èparajâ. Masjid 12-an, ro, kan bâdâ biyasana molotan 12-an, cocokan, ro. La noro' ka masjid sampèyan. Apa sè andi' ghibâ, andi' pao ghibâ paona. Andi' lanas ghibâ lanas, andi' gheddhâng ghibâ gheddhâng. Mon mangkata ngibâ lanas, molèna ngibâ anggur. Kana bâdâ. Nah, bânnya' dâlem, sè sanèka. Bânnya'. Ah, nangghâpan molè ta' lè-ollè pèssè tè' kopèngnga ta' entos. Kancana ollè apel. Sampèyan molot napa kèng morop, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng Madhurâ nèka torè, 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 torè. Mungkin dâ-bâdâ tong-bitongan. Marghâna molotan. Tèngghu kèya rèng Madhurâ bâgiyân sè amolotan. Ghu ta' bi' Allah èpaodhi'na nang-tennang kabbhi. Coba. Rèng Madhurâ ta' bâdâ sè è Probolinggo, bâdâ sè è Madhurâ. Lakona nang-tennang, romana jâ-rajâ. Tèngghu rèng Madhurâ. Èngghi. Rèng Madhurâ nèka napa lakona? Iyâ bâdâ sala ko-bhâko sataon sakalèyan. Jakarta, sampèyan. Jakarta dhâddhi gusur tokona gara-gara menyaingi Alfamart dan Indomaret. Ta' toko Madhurâ, gara-gara buka 24 jam. Tapè mon Madhurâ jhâ' lo' tako' makè gusur. Bânnè paham, Bu, pas èberri' bâcaan, "Toko Madura buka 24 jam, hari kiamat buka setengah hari," ya, kok. Dhâddhi, ghulâ ghu' kiamat jendhâr-jendhâr ghi' mokka' salagghu. Tako' bâdâ sè arjhâng, tako' bâdâ sè. Ta' èngghi rèng Madhurâ. Madhurâ nèka, hadirin, ta' è kanto, ta' sè bâdâ è Bhângkalan, bi' Allah èpaman-nyaman. Mala mon sè bâdâ è Madhurâ, Bhângkalan, Sampang, Mekkasân, Songennep, bi' Allah jhung ma'moran polè. Tiap tong roma andi' langghâr, sèttong roma sèttong langghâr. Tao, apa kennengnga abhâjâng, apa kennengnga bhâko. Sè pentèng la andi' langghâr. Ma'mor mon karo sè èkakana, Bu. Alhamdulillah, è Madhurâ nèka. Èngghi marghâna molodhân nèka, bâca Imam Suyuti sè adhâbu, "Ma min baitin au masjidin au mahallatin yuqra'u fihi maulidun nabi illa haffatil malaikah wa shallatil malaikah ala ahli tilkal makan wa ammahumallahu birridwani warrahmah." Toraè ghi, roma sè amolodhân, roma sè èbâdâ'aghi acara maulid padâ bân mangkèn nèka, roma nèka bhâkal èdu'aaghi malaèkat. Pas roma nèka bân essèna romana bhâkal èberri' karidhoan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas èberri'i rahmat. Mangkana orèng sè ahli amolod nèka bhâr-jembhâr. Iyâ, pas ta' bânnè, pas ta' atokar. Rèng lakè binè pas lo' atokar sakalè, ghu nemmo. Kèng bi' Allah makè la atokar, ron jhâ' lo' lemma tellak. Rèng binè rè kan bâdâ lakè binè terro kadhâng ta' toman atokar, ta' toman abinjângan, ro-moro toman tellak. Bâdâ kan? Iyâ, bâdâ keluarga nèka bân arè atokar. Anèng bân taon ngandung. Bâdâ sadhâjâ tao sempat jâwâbânna. Dhâddhi, roma nèka mon amolodhân, roma nèka mon asambhung dâ' ka Nabi Muhammad, insyaallah makè atokar jhughân karo kèng sèyang ètto, malem enjâ' lo' atokar, abuwâng. Apa napa ma' sanèka? Èberri' karidhoan bân rahmat dâri Allah. Napa rahmat? Rahmat nèka kanèserra Allah, hadirin. Mangkana, kalabân barokana maulid nèka ta' kèra pas jân malarat. Toraè bi' sampèyan, orèng sè amolodhân, ghu ta' jân nyombher rejhekkèna. Bi-lebbi mon ènga' è Madhurâ jhâ' berkat dhâng-bâdhâng biyâr. Bâdâ berkat èberri'i jhâm potè tong-ngèdhângan. La ghulâ mèkkèr mèlo atamanco'. Coba tèngghu Facebook. Bâdâ berkat èberri'i kipas angin tong-ngèdhângan. Mon dhing matèngghâl pas èberri'i bataringan tong-ngèdhângan. Dhing matawèna. Èberri'i bataringan, ya Allah. Tapè makè la bânnya' biayana molodhân, bi' Allah èghântè'è, hadirin. Bi' Allah èghântè'è. Mangkana ghulâ bân ajunan mon bisa amolod, amolod. Meskipun ta' kodhu acara rajâ, ngonjhâng kalèma, ngonjhâng 10 orèng. Apalagi ta' bisa ka masjid agabung, torè. Ka masjid agabung. Ma'lè ghulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhi orèng salamet. Mangkana mè' ta' bhâjrâ'. Orèng sè amolod nèka pas bi-lebbi maca sholawat ala asyrafil anam. Ghulâ bân ajunan ketika maca sholawat manjheng nèka, èrabuwi Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rumah yang ada maulidnya, roma sè amolodhân, pas kaulâ bân ajunan maca sholawat areng-sareng kadhi ghellâ', bi-lebbi pas bâdâ sholawat qiyam. Ketika sholawat qiyam kassa Nabi Muhammad rabu dâ' tempat sè èmolodhi nèka. Ka kanto nèka rabu Nabi Muhammad. Mangkana ghulâ bân ajunan ketika maca sholawat manjheng ta' ollè toju'. Apa-napa èpakon manjheng, Nabi Muhammad hadir. Ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman, ta' langkong. Mon tempona sholawat manjheng jhâ' somet è mercon. Arapa? Polana Nabi Muhammad rabu. Merconna somet, kèng jhâ' bhârengngaghi tempona sholawat manjheng. Makè Kholil Yasin padâ lebur kèya ka mercon. Kèng jhâ' tempona sholawat, masa' Nabi Muhammad èparabu, pan rabu pas èsomet è mercon. Ta' osa Kanjeng Nabi, empèyan marabu ghuru, napa maso' kampèr berri' mercon pètto'. Mon ta' èpabiyar sampèyan ghi. "Walam tazal ummuhu tara anwa'an min fakhrihi wa fadlihi ila nihayati tamami hamlihi. Falamma ishtadda biha at-talqu bi idzni rabbil khalqi wada'atil habib sallallahu alaihi wasallam sajidan syakira hamidan ka'annahul badaru fi tamamih." Ampon jhâ' manjheng, molè mon manjheng, ya. Arè kèng conto, mahallul qiyam. Dua. Mè' nyarèngan bân merconna tang colo'. Kan bâdâ biyasana sanèka ghi. Ta' langkong, jhâ' pateppa' tempona sholawat qiyam su'ul adab dâ' Ghustè Nabi Muhammad. Nomer tung. Nomer duwâ', mon tempona sholawat manjheng jhâ' aghâjâ'. Palakèng sampèyan ta' ngartè ka sè èbâca, la meddem mè' pola ngèddhâ maghi jhâng manjheng dâi. Nomer tello', mon tempona sholawat manjheng ta' langkong jhâ' cèr-cèrè nasè'. Bâdâ tor kadhâng bâdâ acara kompolan, kapan manjheng èbhârengngaghi nasè' pasèlèr. Sala èpasèlèr ka sè maca sholawat, lebur. Colo' ka sholawat, tèngal ka jhuko'. Ya Nabi salam alaika, kènè' èpajhâlân. Ya Rasul salam. Teppa' sè rajâ jhuko' pas èsabâ' ka bâbâ, dâ. Bâdâ, bâdâ, Bos. Bâdâ kè, èko. Torè ambuwi, ambuwi. Sebagai bentuk ta'dhiman wa takriman dâ' Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Mandhâr kalabân molodhân mangkèn nè, kaulâ bân ajunan salamet kabbhi, amin. Padâ bhâjjhrâ kabbhi, amin. Padâ èghibâ bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta, amin. Mandhâr padâ bisa amolodhân. Mandhâr bisa arok-ngèrok ka molodhân. Meskipun umpama ta' bisa amolodhân dhibi', bisa amolodhân ka masjid. Amin. Sehingga kalabân maulid ka'dinto kaulâ bân ajunan, insyaallah bhâkal dhâddhi orèng sè tekka hajhât è dhunnya, tekka hajhât è akhèrat, è dhunnya èkalancar rezeki, è dhunnya èkadâpa' ziarah Mekkah Madinah, sadhâjâ panyakèt atè èpabârâs bi' Allah, èparèngè na' poto solihin solihat. Bân è akhèrat budiyân bisa abhâreng bân Nabi Muhammad maso' dâ' ka sowarghâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Beri jalan, beri jalan. Buwâ', buwâ', ghi. Buwâ'. Marè. Is, ngabâs dâna' polè. Paè porobbhân Avanza jiyâ ko'. Iyâ, tapè lakar sanèka, pidato nèka ta' nèng bâdâ sè aghuli. Mon bâdâ sè aghuli, ngabâs ka sè aghuli kabbhi. Èngghi. Iyâ nèka bân bâdâ sepèda, atolè kabbhi, bâdâ mobil, atolè. Mon ta' betah dhi, ko' pidato attas mobil la dhiyâ ko'. Banyak depan ko' kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Mangkana sampè' tempat mandi nèka sèttong tempat ka'dinto antarana dâlemma Nabi Muhammad bân mimbar tempat Nabi Muhammad maos khotbah. Nèka sè èsebbhut kalabân raudhah. Mandhâr dâpa' kabbhi ka Mekkah. Du'a mandi nèka ketika du'a nèka yuftatahu bis sholati 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam. Du'a nèka ketika èbukka' kalabân sholawat, mangkana mon adu'a sampèyan, jhâ' langsung adu'a, awwali kalabân sholawat. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dzunubana. Pola ta' onèng ca' Arab, ca' Madhurâ padâ. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ajuwâlân, ya Allah. Bâh, adu'ana kodhu ca' Arab bi' sampèyan. Ta' apa-apa, Bu. Du'a nèka sampèyan ta' kodhu ca' Arab. Makè sampèyan nyanjung Nabi Muhammad, nyangghu kodhu ca' Arab. Enten, makè la ca' Madhurâ padâ. Saonèngnga sampèyan. Kan bânnya' lagu-lagu nasyid pakè ca' Madhurâ, ghi? Èngghi. Ngamponga ongghu paraddhuna dâ' ka ajunan ongghu ngamponga. Kan bâdâ lagu nèka, ghi? Nèka termasuk lagu sholawat dâ' ka Nabi Muhammad, tapè ngangghuy bhâsa Madhurâ. Bâdâ sè ngangghuy bhâsa Indonesia. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan, rambutnya yang panjang, ikal dan bergelombang. Dialah milikku, tempat berkasih sayang, milikku seorang. Coba perhatikan. Kata Guru Udin Samarinda, lagu nèka dipopulerkan oleh Arafiq. Lagu nèka untuk Nabi Muhammad. Sè maksud, bibirnya yang merah, senyumnya menawan. Nabi Muhammad. Rambutnya yang panjang ikal, itu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nèka obu'na lanjhâng sabâu. Ta' loros, ta' plèkker, tapè lè'-palè' katopa'. Bagaimana hatiku tak merasa bangga, orangnya ramah tamah berbudi bahasa. Nèka sè èmaksod dhâbuna Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Tiap yang melihat pasti memujinya dan berkata tiada lagi duanya. Nèka sè èmaksod, "Wa lam tara wa ajmalu minka ya Rasulullah lam tara qattu ainun." Ta' kèra bâdâ tèngal sè nèngalè ghântengnga padâ bân Nabi Muhammad. Oh, sungguh bahagia, aku bahagia, jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Coba mangkèn, pèpè-pèpè kalompang, bibir jeruk saloni, mon bâdâ janda pirang kaulâ abinèya polè. Nèka lagu dâ' dhâng lagu sholawat, kèng pas èobâ dhâddhi lagu, sè lagu cinta, lambâ' èobâ dhâddhi lagu sholawat mangkèn. Bâdâ sholawat laguna lagu, "Ya Rasulullah salam, Allah salamun alik." Nèka lagu asalla, "Hum tum jawaan honge, jab jab tera mera tera mera sota hai." Ding, ding, ding. Terros kèhè ko'. Dhâddhi sholawat nèka ta' kodhu bhâsa Arab, iyâ bânnè kapan Arab, pas sholawat. Tor kadhâng rèng Madhurâ nèka panca Arab nyangghu sholawat. "Qil ma walau jabarul khatir, wala salam min ba'id." Tambah Allah, ko'. Arè bânnè sholawat lagu cinta rèya. Oh, kapan Arab, pas sholawat. Kaulâ nemmo è Facebook bâdâ rèng Madhurâ èwawancarai bi' rèng Arab. "Wa bihadza na'rifu anna dzalika kullah." Ca'na rèng Madhurâna, "Amin, ya Allah, amin." Oh, nyangghu kapan ca' Arab, pas du'a lah. Enten, du'a bisa ca' Madhurâ, kapan ca' Arab belum tentu. Masalah kèng sampèyan pèlak ca' Arab, sè lakè' abit è Mekka, sè binè' abit è Mekka. Nyaman sakalè mon atokar lakè binè ro ca' Arab kabbhi. Dhâddhi bi' tatangghâ, "Mè' ta' soghi kana' mon è mabârâ', jhâ' bân arè istighosah." Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, mon la bâdâ sambung adâ' Ghustè Nabi Muhammad, insyaallah tekka hajhât dhunnya akhèrat. Insyaallah salamet dhunnya akhèrat. Pramèla ka'dinto, torè. Mon bâdâ kegiatan molotan, è ka'dimma bisa hadir, torè hadir. Mon èonjhâng. Mon ta' èonjhâng berarti kassa' onjhângan terbatas. Jhâ' entar tako' berkat korang. Mon kèng nga' nèka lo' napa, kan undangan umum, kan? Mon undangan umum ta' apa-apa, lantaran èsadhiyâi bi' tuan rumah. Cokor jhâ' ngala' ghândhuwâ. Mandhâr bi' Allah padâ'â tekka hajhât kabbhi. Mandhâr bi' Allah padâ'â salamet kabbhi. Mandhâr molotan sè bi' kaulâ ajunan yèn tarè mangkèn nèka dhâddhiyâ wasilah parantara kaulâ ajunan bhâjjhrâ salamet dhunnya akhèrat. Mas Ridho bân Ibu Halimatus Sa'diyah, sabâdâ'aghi acara nèka bânnya' biaya sè èpakalowar, dhâri ghântè'anna sè lebbi samporna. Ajunan sè entar molaè ghellâ' sampè' mangkèn ta' molè. Kèng dhemmi nekka hajhât, nekkanè hajhâddhâ tuan rumah, mandhâr hajhâddhâ sampèyan ètekkanè bi' Allah. Mandhâr padâ'â dhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Mandhâr èpasoghiyâ dhunnya akhèrat. Mandhâr ta' nyèddhinga ka naraka sama sakalè. Bân mandhâr langsung èpamaso' dâ' sowarghâna Allah. Ala hadhihi niyah wa ila jami'i ma nawaina min niyatin shalihah, ala anna Allah an yaqdi lana min hawaijid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang? Iyâ, mon jhâng dhibi'. Lagi ngampong ka masjid, apa ta' èbâghiyâ molè? Kaulâ nèka mangkèn aghâr sè molèya, Bu. Andi' janjiyan bân nè'-binè'. Wahaha. Napa? Arè la bân bonus la rèya. Mènta bârâmpa bonus? Korang lanjhâng. La haula wala quwwata illa billah. Pangajiân nèka ta' osa bahas lanjhâng pandhâng, sè penting maso'. Arèya la nyala kadâ' rè. Apa? Bânnè maksodda acara lanjhâng, tapè ta' maso' ka pèkkèranna sampèyan. Apa faidana? Makè dâ'-pandâ' kor maso' èghâressa, Bu. Ih, sebbel, deh. Iyâ, pamaso'an. Maksod ngen-kangen sè èpadâ pa' ghulâ bâghellâ' apa? Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di Blora ada janda pirang, saya mau menikah lagi. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Mandhâr tapangghiyâ polè neng kasempatan sè laèn. Empat tobuk ghi' biko. Asareng, bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta. Asyhadu an la anta dâ' remma, Bu'. Wah, terabas. Asyhadu an la ilaha illa anta. Iyâ, dâ' iyâ. Asyhadu an la anta. Jhâ' du'a èkorupsi. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Nèka du'a nyamana kaffaratul majlis, pangaporana dhusana majlis. Empèyan mon ghi-lèngghiyân, arasanan tatangghâ akandhâ bâ'-jubâ', kandhâna ta' bhendher, jâgâ jhâ' kaloppaè dhuli tutup. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sadhâjâ dhusa ketika toju' nèka èsapora kabbhi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.